يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Ца довзаш, Ӏаламнаха даь къамаьлаш, е уж дийша боацаш, е уж довзаш боацаш, иштта къамаьл дераш ба. Ӏаламнаха къамаьлаш дийша-дийша, цу Ӏаламнаьха къамаьлах цхьа мнени а да-кх вай, цхьа раъй, цу раъйга дӀа а тайжа, иштта къамаьл дераш ба. Со вӀалла инкарло цу хаттара духьала, шоаш ца езаш беса инкарло ераш ба. Цудухьа нах баш-баш. Цудухьа ер хаттар бусалба наха дайзача дика хургда. Цудухьа дукхача наха хетташ хаттар да ер. ХӀана аьлча дукха нах ба тахан мехах хьехаш, Къуръан хьехар дале, е шарӀан Ӏилма хьехар дале, е хьадис хьехар дале, бе дац. МоллагӀа динца хоттаденна хӀама, динца хоттаденна Ӏилма, мехах хьехар, цун хьукам. Цунга Ӏаламнаха баш-баш къамаьл даьд. Бакъда, дӀа Мухьаммад Салихь аль-Мунаджид яхаш Ӏалам саг ва, Сауди мехкара. Цо даь къамаьл хьоахадергда вай, цу Ӏаламнаьха къамаьлаш кхийлад. Цо йоах: الأصل في العبادات أن لا يأخذ المسلم أجرا في مقابل القيام بها. Асл бух Ӏибадатагахь бух малагӀа бар ба? Саго ше еш йолча Ӏамала тӀехьа мах ца эцар. ومن أراد بطاعته الدنيا, нагахьа санна ше еча Ӏамалаца, Далла мутӀахьа хиларца, дуне лайначоа, дуне даккхар духьа из Ӏамал из саг хьаеш вале, فليس له أجر عند الله, Далла гарга маьл хургбац цунна. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу: من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها. Хоам баьб, укх дунен, нагахьа санна дуне, укх дунен хозал езаш волча сага, укх дунен чухь Дала цунна дезаш дола хӀама дӀалургда йоах. Дунен, ахар ден чухь, ахар ден чухь хӀама хургдац цунна. Е маьл хургбац, е цхьаккха дика кхоачаргдац цунна. Иштта аьнна Дала хоам баьб. Ер бух ба йоах цо, моллагӀа саго хьаеш йолча Ӏамалгахь, Ӏибадатагахь, АллахӀ раьза ве хьажаргахь саго теркал бе безаш бола бух, основа я ер. Бакъда, إذا كانت العبادة متعدية النفع, нагахьа санна саго деш дола Ӏибадат шийх хьабоалаш бола пайда, масала, ламаз деш ва хьо, духьал из пайда хьона хулаш ба беце, кхоана къематдийнахьа Дала Ӏа ламаз даьд аьнна кхыча сага цо маьл лургба мишта, лургбац. Маьл хьайна боаккхаш ва хьо, хьона пайда хул цох. Бала хийла Ӏамал я, из Ӏамал Ӏа хьайча хьона пайда хул цох, иштта кхыча наха пайда бу Ӏа. Из пайда дӀадехьа боалаш ба. Нагахьа санна иштта Ӏибадат дале, بحيث ينتفع بها غير القائم بها. Из Ӏамал ер воацаш кхыча саго цох пайда эцаш. كالرقية بالقرآن أو تعليمه. Из дӀа Къуръанца дарба дар дале, рукъя тешар аьнна оал-кх вай. Къуръан аяташ, дуӀаш юкъе долаш, азкараш, дуӀаш юкъе долаш саго шарӀо магаяь йола рукъя тешар. Дарба лахар духьа. Масала, жини лазар кхийтта ва саг, е бозбуунчал даь ва, е бӀарг хинна ва. ВаллахӀи, из доацаш моллагӀа лораш теркалдеш дола лазараш, душевные болезни йоацаш, вешта лазараш духьала саго аз рукъя тешаргья йоах, хӀана аьлча дарба АллахӀагара да, е бахьан да. Иштта саго рукъя тешар Къуръанца. Е из Къуръан саго дӀахьехар, أو تعليم الحديث, е пайхамара хьадис, صلى الله عليه وسلم, саго хьехар. فإنه يجوز له أخذ الأجرة عليها عند جمهور العلماء. ДукхагӀа мел болаш болча Ӏаламнахагара из хӀама дӀахьехара тӀехьа мах хьаэца йиш йолаш ва из, йоах укх Ӏаламсаго. ДукхагӀа мел болаш болча Ӏаламнахагара из хӀама дӀахьехаш вале. Масала, рукъя тешаш ва саг. Рукъя тешаргья аз, йоах цо, мах хьаэцаргба аз. Тахан вай къаман юкъе цу хӀаман духьал инкарло еш дукха нах бале, хӀаьта шарӀо из нагахьа санна могадаь дале, цох бахка бехк бац. Вай шарӀан хьукам да дувцар. Мегаргда из, мегаргдац. А мегаргдац оале, Даьла бокъонца тӀакхувдаш ма вий хьо, Дала могадаь хӀама могадеш вац хьо. ТӀаккха из кхераме хӀама да. А мегаргдоацаш дола хӀама мегаргда оале, тӀаккха харц ва хьо. Цудухьа цох лоравала веза бусалба саг, шийга Ӏилма доацаш, шийна цхьан хӀама, ший цхьан хаттара хьукам ца хой, из ца довзе, тахка деза. Сихо йиш яц бусалба саго. خلافا لمتقدمي الحنفية, да, Абу Хьанифата мазхӀабах болаш къаьнарча Ӏаламнаха инкарло яьй цу хаттара духьал. Къуръан саг хьехаш вале, е шарӀанца хоттаденна хӀама дий, шарӀан Ӏилма дӀахьехачо мах эца йиш яц аьнна цар. ТӀаккха дӀахо укхо, хӀанз цу жумхӀури къамаьл дӀачӀоагӀдеш, дукхагӀа болча Ӏаламнаха къамаьл дӀачӀоагӀдеш, Пайхамара суннат чу, صلى الله عليه وسلم, хьабена бух ба йоах. Ибн Ӏаббасага, رضي الله عنهما, дувц: أن نفرا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم, Ибн Ӏаббаса йоах, Пайхамара асхьабех цхьа тоаба, مروا بماء فيهم لديغ, дӀа е духьаш тохаш йолча хӀамо, скорпион яле, моллагӀа цу хӀамо духьаш теха вале, е кхыча риваяташка хуле ший хьаькъал чу воацаш, е ший цхьа бозбуунчал хьокхаденна дале, е жиний лазар дале, иштта могаш воацаш саг хиннав. Риваяташ баш-баш яьккхай, Даьла царна аьла хиннав из аьнна денад. Цу наьха, царна хьалха лелаш, цар хьалха ваьккха саг. Иштта ер тӀехьабувлача хана цу хин юхе гӀолла. فعرض لهم رجل من أهل الماء فقال, тӀаккха кхыча риваяташа белгалдоах. Иштта тӀаэца тхо аьлча, цу наха ераш тӀаийца бац. ТӀа ца ийцача, кӀезига цхьа ха яьлча, цхьа саг хьатӀавенав: هل فيكم من راق؟ Шох, е шоана юкъе рукъят ешаргволаш саг вий? Рукъят йийша укх сага дарба де дола саг вий аьлча, إن في الماء رجلا لديغا, цу хи юхе цхьа къонах ва, ший цу духьаш тохаш йолча хӀамо духьаш теха вале, е моллагӀа шийгахь цхьа лазар долаш дий. فانطلق رجل منهم, цу Пайхамара асхьабех цхьа къонах дӀавахар. فقرأ بفاتحة الكتاب على شاء. Суратуль-Фатихьат, вай ламазгахь дешаш дола Фатихьат дийшар цо, бакъда мах оттабаьб цо. Хьажал, е жа сона хьалургда оаш. Е Фатихьат аз дешаргда, аз укх сага, иншааллахӀ, Даьла пурамца дарба дергда, но е жа сона оаш хьалургда. ТӀаккха Къуръан дешара тӀехьа мах хьаэцаш ва из царгара. Амма моллагӀа сага чуйоагӀаргйола уйла чуенай Пайхамара асхьабашта. فبرأ, саг вийрзав. فجاء بالشاء إلى أصحابه, из ший новкъостий болча цу жаца хьавенав из. فكرهوا ذلك, царна из дийзадац. Яъни Къуръан дийша, Къуръан дешара тӀехьа мах мишта оттабаьб, мах мишта хьаийцаб. Пайхамара асхьабаш эггара дикагӀа бола нах ма бий ераш, эггара дикагӀа бараш. Дала хьакъоастабаь, Пайхамара уллув, صلى الله عليه وسلم, дӀаоттабаь новкъостий ба ераш. وقالوا, цар аьлар: أخذت على كتاب الله أجرا؟ Ай, Даьла китаб тӀехьа мах ийцаб Ӏа. Даьла китаб дийша-дийша, нахагара мах хьаийца хьавенав хьо. حتى قدموا المدينة فقالوا, Мадинате уж хьабаккхалца, из хаттар уж дита дацар. Мадинате вай хьадаьккхача, Даьла Элчанга, صلى الله عليه وسلم, хоаттаргда вай. Цо фу оал хьожаргда вай. فقالوا: يا رسول الله, цар аьлар: ва Даьла Элча, أخذ على كتاب الله أجرا, ай, Даьла китаб тӀехьа мах хьаийцаб, Даьла китаб дийша, цу нахагара мах хьаийца хьавенав ер саг. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад: إن أحق ما أخذتم عليه أجرا كتاب الله. Эггара шийна тӀехьа оаш мах хьаэца хьакъ долаш дола хӀама Даьла китаб да. Эггара чӀоагӀа дий, шийна тӀехьа хьакъ долаш дий, оаш мах хьаэцаргахьа, иштта беркате долаш, беркате мах ба-кх цхьан Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀехьа хьакъ долаш ба оаш мах хьаэцаргахьа аьлча, мах хьаэца болаш аьлча, ер из хӀама могадеш, наоборот, поощрять деш, иштта къамаьл ма дий ер. Даьла китаб да аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха ер къамаьл мишта да аьлча, хила Ӏаламнаха цхьа тоаба йоах. Йоах, духхьал рукъят ешарца хоттаденна хӀама да из. Саго нагахьа санна рукъят ешаш, мах хьаэцаш, хӀама дӀахьехаш волчо мах эцаш яц. ТӀаккха из дукха мел болча Ӏаламнаха из къамаьл дохадаьд. ХӀана аьлча башха дац. ХӀана аьлча договор я ер. ШарӀанга вай диллачул тӀехьагӀа мах беш ва хьо. Вай шариӀат чухьа башха-башха договораш я. Сагаца Ӏа еш йола договор, из Ӏа малагӀча куц тӀехьа, мишта ю хьажа, масалан, мах, шийна тӀехьа мах луш я, шийна тӀехьа мах ца луш я. Цудухьа хӀама эцар да деций шарӀагахь? ШарӀо могадаьча беса хӀама эцар, базар я. ХӀама йохкар, эцар. ХӀама йохкачо хӀама дӀайохк, цунна духьал мах дӀалу. Договор я-кх из. Иштта хӀама Ӏа аренду дӀаялар да. Масалан, цӀа дале, е квартира яле, машина яле, аренду сдать еш йолаш ва хьо. Цу аренду Ӏа сдать еча хӀамах цу саго пайда эц, цу пайда духьал хьона мах хьалу. Из санна, Ӏа дӀахьехаш дола хӀама, Ӏа йоаеш йола ха, хьай ха арендовать еш ва хьо аьннад Ӏаламнаха. Цудухьа цу хана духьал мах хьаэцаш ва хьо. Иштта е ши хаттар башха долаш дац, дӀахьехар, рукъят ешар аьнна, иштта къамаьл даьд Ӏаламнаха. ТӀаккха е хьадис, Бухарис дийца хьадис да, е къамаьл чӀоагӀа бух ба ер. ХӀана аьлча е къамаьл чӀоагӀа бух ца хилча, е тӀехьара хьадис: إن أحق ما أخذتم عليه أجرا كتاب الله. Эггара шийна тӀехьа хьакъ долаш оаш мах хьаэцаргахьа, мах хьаийцар Даьла китаб да шоана аьнна, Е къамаьл, йоах Ӏаламнаха, цу рукъят ешара хьал тӀехь, цу случайгахь е къамаьл даь дале, бакъда къамаьл цу случайца, Даьла, укх хӀаман дӀатӀехьа кхы дӀахо обобщить дергдац цо ер аьнна дац цо. А къамаьл общий текст хул. Общий текст яхар вар да. ХӀана аьлча, цу къамаьло чу мел лоацаш дола хӀама цу кӀал соцаш да. Нагахь санна цу къамаьла кӀал соцаде йиш йолаш дале, е хӀама соцадеш да. Цу ситуаци, масала, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хилла цхьан сагага хӀама оал. А, цу сагаца мара хоттаденна дац аьнна мишта оал вай? Алац. А цу хьал тӀехь мел волаш вола сагаца хоттаденна да из. Дала Къуръан чухь Даьла Элчанга, صلى الله عليه وسلم, обращени ю. Даьла Элчанга кхайка: «Ва Пайхамар, ва Даьла Элча, хӀама делахь», — аьнна. А Даьла Элча мара де дезаш вац вай, из хӀама де дезаш дац аьнна, ма дукха дийца Къуръан чу аяташ да. Духьал Элчанца хьакъоасташ да цун хасоисах, цунгахь мара доацаш. Бакъда иштта берригача бусалба нахаца хоттаденна да. Бакъда цу аяташкахь, масала, Дала Элча хьеву, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цудухьа из Элча хьоаваь вале, из текст, е моллагӀа хьаена контекст, из общий дӀатӀехьа йиш йолаш яле, общий дӀатӀахьожа из. Иштта аьннад Ӏаламнаха. ТӀаккха имам Нававий ва: «وقد بوب عليه النووي رحمه الله في شرحه لمسلم بقوله», имам Нававийчо Сахьихь Муслим чу ер хьадис белгалдоаккхача раздел йоалаяьй. Ӏаламнаха фу деш хиннад аьлча, Ӏаламнаха жайнаш вай хьадийлача, масала, е хьанехк де раздел аьнна оал. Цу раздела цӀи хьайоаккх. Масала, е раздел, е хӀама могадеш. ТӀаккха из ваьхар да. Цу тӀехьа цо хьа мел доаладеш дола хӀама, из хӀама могадеш. Из хӀама могадеш ва из Ӏалам саг. Масала, Бухарийчо цхьа раздел йоалаю. Е раздел да, е раздел, е хӀама могадеш цо аьлча, Бухари из хӀама могадеш ва. Вывод дий иштта хулац. ТӀаккха имам Нававийчо йоах: «باب جواز أخذ الأجرة على الرقية بالقرآن والأذكار». Е раздел я хьона саго азкараш, Къуръанца рукъят ешара тӀехьа мах хьаэца йиш йолаш хилар белгалдоаккхаш йола раздел я хьона. ТӀаккха Нававийс дӀахо йоах хьадиса шархь деча: «هذا تصريح بجواز أخذ الأجرة على الرقية بالفاتحة والذكر». Ер белгала къамаьл да хьона Даьла Элчангара, صلى الله عليه وسلم. Белгала къамаьл да хьона ер, рукъят ешаш волча саго Суратуль-Фатихьатаца дале, е Даьла хьехаварца дале, зикр, шарӀо могадаь дола зикраца. Рукъят ешаш волча саго цу рукъят ешара тӀехьа мах хьаэца йиш йолаш хилар. Из хьанал хилар. «وأنها حلال», из хьанал да хьона, йоах. «لا كراهة فيها», цунгахь е карахӀат хилар дац хьона, нежелательно аьнна оал вай. Е нежелательно да хьона аьнна оал, къам дац хьона, хьа ца деш дикагӀа да хьона. Иштта а дац хьона, йоах имам Нававийчо. «وكذا الأجرة على تعليم القرآن», иштта да хьона Къуръан хьехара тӀехьа Ӏа мах хьаэцар. «وهذا مذهب الشافعي», ер ШафиӀийчун мазхӀаб да хьона. Имам ШафиӀийчун мазхӀаб, из мах хьаэца йиш йолаш ба. «ومالك», имам Малика мазхӀаб, иштта да хьона Малика из аьннар. «وأحمد», имам Ахьмадагара хьадена къамаьл. Имам Ахьмада мазхӀаб чухь ши-кхо къамаьл доагӀа, бакъда цун къамаьлаш, чӀоагӀа дола къамаьлаш вай теркалдича, из мах хьаэца йиш йолаш хилар. «وإسحاق وأبي ثور», хьалха салафех хинна болаш ба Ӏаламнах бераш. Исхьакъ ва Абу Савр ва «وآخرين من السلف», уж боацаш кхы а дукха ба хьона, йоах, салафех. «ومن بعدهم», иштта царна тӀехьа тӀабаьхкараш ба хьона. Из хӀама могадеш. Дукха Ӏаламнах ба уж. ТӀаккха вай хьехабаь да, дов доацаш тахан укх хутбатагахьа, дукха Ӏаламнаха укх хьакъагахьа дукха къамаьл даьд. Имам Нававийчо цу Къуръан гӀулакхаш, Къуръан дешачун, Къуръан дӀахьехачун гӀулакхаш дувцаш яздаь жай да. Цу жай чухь ер хаттар хьадаьд цо, мегаргдолаш да, хьанал да, цу тӀехьа бух хьабоалабаьб цо, укхаза санна. ТӀаккха Ӏалам сага из дӀахо, дӀа اللجنة الدائمة, даимахь комитет я-кх по фетвам, Абу СаӀуди хинна комитет. Цу чухь ер фатва енна виъ Ӏалам саг ва. Ӏабдул-Ӏазиз ибн Баз ва, хьалха СаӀуди муфти хинна, воккха Ӏалам саг ва, Дала къахетам болба цох. Ӏабдурраззакъ Ӏафифи ва, Ӏабдуллахь ибн ГӀудьян ва, Ӏабдуллахь ибн КъуӀуд. Ер виъ Ӏалам саг ва. Ну, боккхий Ӏаламнах ба ераш. Укх виъ Ӏалам сага из баь соцам ба, шоашка хаттар делча. ШарӀан Ӏилма дӀахьехаш вола саго, Къуръан хьехачо мах эца йиш йий аьнна шоашка хаьттача, цар йоах: «يجوز لك أن تأخذ أجرا على تعليم القرآن». Къуръан дӀахьехара тӀехьа мах хьаэца йиш йолаш ва хьо. «فإن النبي صلى الله عليه وسلم», хӀана йиш я? ХӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: زوج رجلا امرأة بتعليمه إياها ما معه من القرآن، وكان ذلك صداقها. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вайна хеза хьадис да, цхьа саг тӀавена хиннав Даьла Элча волча, صلى الله عليه وسلم. Из хьадис баш-баш риваяташца хьадоагӀа. Я РасулаллахӀ, масала, кхалсага из аьннад: аз сай хьайна хьона доалахь ю. Хьайна дерра мегаш да хьона, аьнна. Хьайна бакъахьа хете, хьайна дӀайига со, хьайна бакъахьа хете, кхыча сагага дӀа а ле со, Ӏа яхар дергдолаш я со. ТӀаккха из моллагӀа саг, аз хьона сай доалахь ю аьнна тӀе, шийна бакъахьа хетар, Пайхамар дӀаваьнна тӀе, моллагӀа саг де йиш я яхар дац. ТӀаккха цхьан къонахчо аьннад: Я РасулаллахӀ, аьннад, цу кхалсагагахьа нагахьа санна хьо хьашт долаш веце, сога хьаяйта из, аьннад. ТӀаккха из аьлча Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: Цхьа махьар урду да-кх, урду фу лургда Ӏа? ХӀама йий хьога урду яла аьлча, я РасулаллахӀ, хӀама яц сога, аьннад. Цхьа хӀама йолаш вац хьона урду яла. Даьла Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: Хьажа, аьннад, хьажа. Я РасулаллахӀ, аьннад, сай укх сай тӀадожа изар дий, барзкъа дий, Ӏоврат дӀахьулдаь. Е барзкъа доацар кхы хӀама долаш вац, аьннад. Е барзкъа деза дӀалургда аз. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: Из барзкъа Ӏа дӀалой-м, хьо верзана вусаргвий? Из барзкъа дала йиш яц. Хьажа, аьннад, дикка хьажа, гӀоз бале а цхьа хӀама лаха, аьннад. Лахачул тӀехьа хӀама кораяь яц. Я РасулаллахӀ, хӀама яц сога, аьннад. ТӀаккха Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: Къуръанах фу хов хьона? Къуръанах ер, ер, ер хов сона, аьнна, шийна ховш дола сураташ белгалдаьхад цо. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: Аз шун юкъе мах бу, е саг, е кхалсаг хьога дӀаяйта, хьона ховш долча Къуръана тӀа. Из Къуръан Ӏа кхалсага дӀахьехаргдолаш. Хьажал, из цо махьар оттадаьд. Махьар яхар, урду яхар фуд? Урду мах ба. Из мах дӀа а бенна, из кхалсаг хьаэцаш ва хьо. Из договор я, из базар санна хӀама я. Из мах дӀа а бале, из товар, товар аьлча кхалнах раьза хургбац. Из эггара укх дунен товар, эггара дезагӀа дола товар да из, цул дикагӀа ниӀмат доацаш, цул дикагӀа товар доацаш да. Наоборот, кхалнаха из йоккха сийле я, почёт я. Мах дӀа а бале, хӀама хьаэца. ТӀаккха договор ма йий из. Нагахьа санна иштта мах бе йиш йолаш ца хилча, хӀана аьлча Къуръана тӀа, из Къуръан дӀахьехара тӀехьа, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, из урду оттадаь мах ма баьбий, из йиш ца хилча, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, из хӀама дергдар йоах Ӏаламнаха. Цудухьа из бух ба хьона йоах, из хӀама мегаш хилара тӀехьа. Ер къамаьл доаладаьд укх Ӏаламнаха. Е цхьа къамаьл да. ДӀахо йоах: وأخذ الصحابي أجرة على شفاء مريض كافر بسبب رقيته إياه بفاتحة الكتاب. Иштта Пайхамара сахьабийчо тхьовра вай хьоадаь хьадис чу, из къонах дӀа а ваха, цо рукъят ийша, ший кераста сага тӀехьа рукъят ийша, рукъят ийша, из саг вирза-вирза, цу тӀехьа мах хьаийца, жа хьаийца чувенав. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из хӀама могадаьд. ТӀаккха цо хьаийца жа кхыча риваятагахь йоах, Даьла Элчано уж тӀабахачул тӀехьагӀа: «Сенах хер хьона Суратуль-Фатихьат рукъят йолга?» — аьнна, хаьттад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу сага. Цул тӀехьагӀа аьннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم: «Са дакъа хьадалаш. Сона цох цхьа дакъа хьадалахь». ТӀаккха из могадеш ма дий из. Нагахьа санна из харц хилча, из мегаш ца хилча, из хьарам хилча, Дала вайта, Дала къинойх, Ӏасалах, харц валарах, шариӀат дӀакхайкадеча хана, Даьла Элчангахь хила йиш йоацаш долча куцах лораваь волаш вола Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, Дала могадаь доацаш дола хӀама хьаэцаргда мишта да цо? Эцаргдац. Дала могадаь доацаш дола хӀама могадергда мишта да цо? Могадергдац. Цудухьа из мегаш доландаь Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, из могадаьд. Ер бух ба хьона йоах. وقال في ذلك النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу хьакъехьа Пайхамаро аьлар: «إن أحق ما أخذتم عليه أجرا كتاب الله». Эггара чӀоагӀа шийна тӀехьа мах хьаэца хьакъ долаш, оаш мах хьаэцаш дола хӀама Даьла китаб да шоана. أخرجه البخاري ومسلم. Бухари, Муслима дийца хьадис да ер. وإنما المحظور, бакъда саг лоравала дезаш дола хӀама малагӀа дар да? Мегаргдоацаш дола хӀама малагӀа дар да йоах? أخذ الأجرة على نفس تلاوة القرآن. Духхьал Къуръан дешара тӀехьа Ӏа саго е Ӏа мах хьаэцар. Духхьал Къуръан дешара тӀехьа. Масала, Ӏа йоах: «Хьажал, ва нах, аз Къуръан дешаргда, оаш сона цхьа 100 доллар ахча лой». ХӀанз Ӏа этта Къуръан дешаргда йоах аз. Из мегаргдац. Из харц да. ХӀана, АллахӀ раьза вар духьа дешаргда аз Къуръан. Хьона шоана Къуръан ладувгӀарал сох пайда мишта ба? Бакъда сайна маьл баккхар духьа дешаргда аз. Ва иштта Къуръан дешаш, цхьацца бола мехкашкахь нийслу, да, Ӏарбий мехкашкахь хилла нах, Ӏохайша Къуръан дешаш дий, мах хьаба. Аз Къуръан дешаргда, аз ер аяташ дешаргда шоана, мах хьалой, масала, яхаш. Из хӀама мегаргдолаш дац йоах. وسؤال الناس بقراءته, иштта Къуръан дешарца нахагара ахча дехаш, из хӀама леладар харц да. ДӀахо Къуръан из дӀахьехаш вале, мах хьаэца йиш йолаш ва из. Мах хьаэца йиш йолаш ва, мах хьаэцаргахьа проблема яц аьнна, къамаьл даьд укх Ӏаламнаха. Иштта ераш доацаш дуккха къамаьл даьккхад укх хьакъах лаьца. ТӀаккха цхьацца аяташ кхувл цхьацца болчар: «ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا», Даьла аяташца кӀезига болаш бола мах ма ийбе. Уж аяташ дохк ма дохк, из мах хьаийбеш. ТӀаккха е аяташ, мишта оал, моллагӀа саго доал деш дола хӀама, ше Ӏадал дезача Ӏадал деза еза, моллагӀа аят не к месту Ӏа из доал деш пайда мишта да. Бух ба, аят да, ну, довод яц, цу метте хьона довод хилац цох. Цудухьа ер къамаьл Къуртубечо, тафсирагахьа хиннаш болча Ӏаламнаха белгалдаьккхад. Укхо ловш дар, из мах аяташ дохкар, кӀезига мехах фу яхар да из? Нахага харцо ювцаш, нах раьза бар духьа, иштта Даьла аяташ дохкар да хьона из. Нах Ӏехабар да хьона из, нах кегабар да хьона из. Ӏилма дӀахьехар дац хьона цу чу додар. Ӏилма дӀахьехара тӀа саго йоаеш йолча цу хана тӀехьа мах хьаийбар дац хьона укхо ловш дар аьнна, иштта къамаьл даьд Ӏаламнаха. ТӀаккха из хьаэца йиш я яхаш бола Ӏаламнаха, уж башха баьнна бекъам, мишта хьаэца йиш йолаш, малагӀча хьала тӀехьа саг волча хана. Царех ба хьона, нагахьа санна саг хьашт долаш вале, тӀаккха хьаэца йиш йолаш ва из. Хьашт долаш веце, цох юхакхетаргвац. Масала, Ибн Таймията аьннад. Ибн Таймията мнени. Иштта Мухьаммад Амин аш-Шанкъити яхаш Ӏалам саг хиннав, тафсир яздаь, Адваул-Баян аьнна. Къуръанаца, Къуръана тафсир деш, толковани еш, цо яздаь чӀоагӀа дика жай да. Цо йоах, Ибн Таймиятас яхаш беса, нагахьа санна из хьашт долаш вале, кхыча беса напагӀа даккха аьттув болаш вац. Из хьашт долаш вале, тӀаккха мах хьаэца йиш йолаш ва из. Хьашт долаш веце, юхакхетаргва из. ВӀаьхий вар, хьашт доацаш вар, из юхакхетаргва. Хьашт долаш вар, цо хьаэцаргба мах. ТӀаккха тахан дукха ший еррига ха хьужаренашка, масалан, хӀанз школа хьафизар я вай хьаелаш. ТӀаккха цу чухь долаш дола низамаш вайна хӀама гой, бийсаш йоахаш, цу чу хьехаш бола хьехархой. Даггара мах лургба аьлча, тӀехьа хӀанз хьехархой корабагӀац. Иззал дефицит я. Монца дӀахьеха ховш бола хьехархой бий, шоай болх кхетабеш, дӀа мишта хьеха деза ха а ховш, наьха ха йоаергйоацаш, наха тийша болх бе боацаш, иштта дӀахьеха ховш бола нах чӀоагӀа кӀезига ба. ТӀаккха иштта болаш бола нах дефицит хул уж. Цхьаннахьара болх бе безаш хул уж. ТӀаккха цхьаннахьара Ӏа саг хьа а ваьккха, хьа а воалаваь, Ӏохоавеча, хьона вагӀарг мишта ва из? Дийнаш, денош, бийсаш йоаеш вагӀаргвац. ХӀана аьлча цунна цхьа хӀама дала деза. Цар цун дезал ба, дезал лелабе беза, напагӀа лоаттаде. НапагӀа лоаттар ваджиб да. Из ший дезалга ца хьаже, Дала хоаттаргда. ХӀана аьлча цун декхар да из. Из шортига чугӀоргва шоллагӀча дийнахьа. Ялла, сесаг раьза яц, дезал раьза бац. НапагӀа чуда йоах. Е оаш сона хӀама хьалац, укхаза де хӀама дац. Наггахьа маьждиге дӀа а водаш, иштта хьеха дац. ТӀаккха иштта хьехаш хилча, хӀанз вайна безаш бола нах вай хӀанз хьаарабоахаргбац. Цхьа кӀезига хана чухь е хьафизаш арабоахаргбац, е дийша нах арабоахаргбац, е Ӏаламнах арабоахаргбац. Цудухьа арахьа кхыча мехка дӀа а ухаш, дийша-дийша цӀагӀа ухаш болаш бола дийшача нах, царна хьийхача нах, царна хьийха болаш бола Ӏаламнах, масалан, университеташ, университеташка деша баьхача, царна хьийха болаш бола хьехархой бесплатно лаьттаб уж, мах боацаш лаьттабац. Шоай мехка хьа а ухаш, хьехаш хиннад цар. Цар болх ба из. ХӀана аьлча, уж дӀаболхе, цу тӀа дӀа а баьнна, уж дӀаболхе, е хӀама кӀалдусаргда. Е хӀама кӀал ца дитар духьа, е хӀама дита, укх метте дӀаотт. ХӀана аьлча, е болх Ӏа кхетабу, е болх Ӏа дӀабахьа беза. Ӏа ер дӀа ца хьой, укхаза боккха тийшаболх хургба аьнна, наха дӀаоттабу уж. Даьлах кхераш болча наха, бусалба наьха маслахьат дагадоаллаш болча наха, цу хӀаман тӀехьа цу наьха оагӀув лоац. Цудухьа тахан вай аьлар тхьовра дӀадолалуча хана, цу хаттара духьал, цу мах ийбара хаттара духьал, инкарло ераш баш-баш ба. Валлахь, из хаттар ца кхетадеш, укх Ӏаламнаха къамаьл дийша доацаш, Даьллахь, доагӀаш дац, хӀама дӀахьехара тӀехьа саго мах мишта эцаргба яхаш, иштта инкарло ераш ба. ТӀаккха динагахьа иштта къамаьл де йиш яц саго. Шоаш бӀаьхий болаш, нах биа-биа, масех шера, хьо къайле веза, хьа дезал, цар напагӀа дагадоаллац царна, е даггара хӀара дийнахьа ахча хьажда яхаш, е хӀама яц вайга, е ер хиннад, ер де дезар яхаш йола сесаг а дагайоаллац царна, царна цхьа саг дагавоаллац. Ӏа хьаийбеш бола мах, масалан, ер мах ийбеш ва, укхун Даьла духьа яц, ер харц да, ер хӀама дӀадаккха деза. ТӀаккха, масала, дийша саг хила тарлу ший цхьа мненен тӀехьа. Ялла, сона нийса хетац ер хӀама хьаэцар, аьнна ала тарлу. Хьона нийса ца хете, масала, нийса хеташ дукха нах ба. Дукха мел болаш болча Ӏаламнаха, могадаь дола хӀама бух болаш, даже из нийса дац яхаш болча Ӏаламнаха, цар хьакхоллаш дола хьадисаш слабый да. Цу хьадисашкахь слабость я. ТӀаккха ийша долаш дола хьадисашца, чӀоагӀа долаш дола хьадисаш, масала, Ӏаламнаьха къамаьлаш, уж дохадаь, хьай хӀама хьо дӀаоттаде гӀертар, е хьай хӀаман тӀа хьо вале, геттара еца езаш беса Ӏа инкарло яр, из нийса дац, из харц да, из хила йиш йолаш дац. Цудухьа укх лажнатага, укх комитетага хаьттача хана, саг мах хьаэцаш ва хӀама дӀахьехара тӀехьа. Цун нигата зе хургдий аьлча, цар йоах, нагахьа санна цун нигат Даьла духьа хуле, цо мах хьаийцаб аьнна зе хургдац цун, иншааллахӀ. Нигат Даьла духьа хилийта деза цо. ТӀаккха цу Ӏалама хьа мел деш дола къамаьл дийха да-кх тӀаккха. Нагахьа санна Ӏа яхаш дола къамаьл мара дӀаотта йиш йолаш дац, хьа къамаьл мара шарӀан бух хилац. Из иштта хила йиш яц. Да, саг ихтирам яхаш дола хӀама, шоайла дӀа-хьа лерхӀам хила беза. Масала, саго цхьа хӀама хьалаьцадий, цхьа мнени тӀехьа вийса. Дала, алхьамдулиллахӀ, хьа мнени къоабал е йиш йолаш, наха юкъе дӀаотта йиш йолаш из яле, дӀаотта еза. Дала, хьажал, ер Ӏаламнаьха мнени я, Ӏаламнаьха къамаьл да, царгахь бух ба, цар леладер геттара хаьдда харц да ала йиш йолаш дац вай. ХӀана аьлча ижтихӀади хаттар да ер. Иштта вай оале, вешта вай оале, вай геттара инкарло е йиш йолаш хаттараш юкъе додаш дац. Масала, дӀа саго кредит эцар. Из хаьдда хьарам хӀама да. Из риба я. Из доккха къа да. Дала наӀалт кхайкадаь къа да. Дала шийна духьал тӀом кхайкабаь къа да. Цунна духьал инкарло е еза. Из мегаргдолаш хӀама дац. Ва уж хьаийдечарна духьал инкарло е еза. Цудухьа вай фу оамал я аьлча, цхьа хьалъайде ца дезаш дола хаттар, цхьа хьеде ца дезаш дола хаттар, из хьалъайде, из хьоаде, цхьа бусалба наьха мел дола хӀама дохаде отт нах. ДукхагӀа из хӀама дохадераш, уж хаттараш дувцараш, бусалба дин, бусалба наха ши-шоай накъабаьнна хилац хьона, е цхьа сом денна хилац хьона уж, маьждига хӀама даь хилац хьона уж, новкъостал, хьужаренаш новкъостал даь хилац хьона уж, дукхагӀа уж къамаьлаш дераш бий, фитнаташ дераш. Цудухьа цу наха хӀама дохаду. ТӀаккха рузкъа дӀа ца дохийташ хилча. Пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна, рузкъа дӀаухийташ хиннаб, камаьрша хиннаб, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хьажал, укх метте е оагӀув хьалаца безар оаш, гӀо де дезар оаш, Даьла духьа гучаяккха езар оаш аьлча, цар шоай мел долча хӀама хьадахьаш хиннад. Вай бий иштта нах бац, вай бӀаьхача наха тӀехьа лела веза, даггара Ӏохьесталуш, даггара велха-велхаш тӀехьа лела веза, хьай Даьла духьа хьада ер, хьай лургдолаш вале хьада ер, дӀале ер. Ай, кӀалдисад вай мел долча хӀама, маьждигаш кӀалдисад, хьужаренаш кӀалдисад яхаш, иштта лела везаш ва. Цхьа кӀезига бераш мел боацача. Цхьа кӀезига нах ба бусалба наха юкъе Даьла духьа йолаш, валлахӀи, Ӏа ала ца дезаш, шоаш хьалургдолаш, Даьла духьа лела. АллахӀа ший, цар рузкъагахь беркат долда Дала, совбоахалба уж. ДукхагӀбараш цӀермат ба вай. ДукхагӀбараш хӀама лургдолаш бац. ТӀаккха цу наха дукха фитнаташ ду. ТӀаккха бӀаьхий болаш, бизнесаш йолаш, цхьан хӀамага хьашт доацаш лелаш бола нах бий, дийша бале, дийша беце, цу наха инкарло ю. А мишта ийбу оаш мах? Дика да тӀаккха, мах эца бац, хьавий дӀахьехал. Хьавий дӀахьеха аьлча, хьаватугаш саг ва. Ай, Ӏа дӀа ца хьехе, е кхычо ца хьехе, цхьан сага ца хьехе, дохад ма дий хӀама. ТӀаккха хьужаренаш фу де еза вайна, маьждигаш фу де деза вайна. Тахан нагахьа санна вай Ӏибадат де деце, вай Ӏилма доаржаде деце, вай нах наха хьеха деце, вай нах арабоаха беце. ТӀаккха ший мукъа волча хана, ший аьттув болча хана саго Даьла духьа хьеха деза. Масала, маьждиге хьачувена ший аьттув болча хана. Ну, дӀачу а ваха, ший мел йолаш йола ха йоаеш, дезал болаш, вагӀаш вола саг, из воалларгвац. Из воалларгвац. Кхетаде деза вай из. Хьа дезал цӀагӀа биза ба. Хьа цӀагӀа дӀачувахача, цӀагӀа Ӏооттае мел езаш йола хӀама Ӏооттаяь, хьо духийталийна цӀенол даь вагӀа, хьо дика хила йола машен тӀа вагӀа, саг фусам е езаш ва, масала. Дезала напагӀа лоаттаде дезаш ва. Из Дала цунна тӀадилла декхар да из, ваджиб да из. Из хӀама кӀалдита саг воагӀаргвац ший мел йолаш ха йоаеш. Цудухьа из кхетаде деза. Из хӀама кхетадеш, из хӀама теркалдеш, цудухьа хьаькъале къамаьл да укх Ӏаламнаха хьадеш дар. Из мегаргба яхаш болча Ӏаламнаха. Цудухьа Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьадаь долаш дола къамаьл, из хӀама мегаргдолаш хилара тӀехьа тӀанийсвеш да. Цудухьа цу хаттарашта духьала бусалба наха инкарло е йиш яц, фитнат дара наькъа тӀехьа уж хаттараш дувца йиш яц. Ший ийбечо ийбергба, ий ца бечо ийбергбац. На, Даьла духьа хьеха вале, алхьамдулиллахӀ, из доккха дика да. Ну, тахан Даьла духьа хьехаргдар аз, хьа а вена, диъ-пхи сахьат доадергдар аз укх наькъа тӀехьа, хӀара дийнахьа аьнна, сона тахан саг вайна вац. ВоагӀаргва, хьехаргда аз яхаш вола саг хьавола ма веза, моттиг йолаш я. Ец, маьждигаш да, хьужаренаш я. Хьа а вий дӀахьеха, моттиг йолаш я хьона. А, хьо воагӀаргволаш веце, тӀаккха къамаьл ма де, бусалба наьха хӀама дохаде ма де. АллахӀа ший бусалба наьха хӀама лорадечарех долда вай Дала ший. Бусалба наьха маслахьат лорадолда. Бусалба наьха маьждигаш, хьужаренаш лорайолда. Вай хьехаш бола хьехархой АллахӀа лораболба. Цар болх беркате болба. АллахӀа ший дин доаржадечарех долда вай. Вай нигаташ АллахӀа дохаду ма долда. Вай нигаташ АллахӀа ший духьа долда. Ер дуне дезар, укх дуненца кхоттавалар а вай дегамашкахь Дала из чӀоагӀа ма долда, е из соца ма долда, из Дала дӀаарадоаккхалда. Вай нигаташ духхьал Даьла духьа хургдолаш а, Даьла дина гӀо дар духьа вай мел еш йола Ӏамал иштта хургйолаш а АллахӀа тоайолда. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عباد الله، فإني أوصيكم بالصلاة على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Цудухьа из вай хьалха долаш дола хаттар, дӀахьеха аргӀа йоацаш, наха тийша болх беш, иштта нах кхестабеш, нахагара мах ийбеш, иштта лелаш бола нах бац шоана вай бувцараш. Ший болх кхетабеш, Далла гарга ший хьатӀаийцар аманат долга из кхетадеш, наха пайда беш вола саг, наьха маслахьат теркалдеш вола саг, делахь ший аьттув баьлча вешта а хьехаргдолаш, ший аьттув болча хана вешта а хьехаш, иштта лелаш бола нах, цудухьа цу наха леладеш дола хӀама нагахьа санна шарӀан духьал деце, из бехк баккхар, из харц да. Цудухьа вай мел долаш дола хӀама дохаргда нагахьа санна вай мах юкъера дӀаарабаккха вай оале. ВаллахӀи, мах ма ийбе вай оале. Тахан вай хьужаренаш йий, школа хьафизов йий, саго хьачувена, воспитатель оал-кх вай. Масала, 40 бер да, 100 бер хилча геттара хала ма дий. Воспитатель ди бийса царца даккха дезаш ва. Царна тӀехьа хьажа везаш ва из. Воспитатель хӀара бутт мел боаллача хана хувцалуш ба. ХӀана, магац тхона, йоах, лоалац тхона. Хала ба е болх, йоах. ТӀаккха маьха тӀа хьабаккха тугаш бац нах. Мах боацаш боагӀа бий нах, боагӀа бац. ХӀана аьлча атта хет уж гаьнара дӀахьежача тӀа. Атта болх бац, хала ба. Хьехархой хьабаьккха кӀезига ха яьлча, хьехархой дӀаболх. Дела вӀаштӀехьадац, е хӀама, е оагӀув кӀалйисай са, укх метте напагӀа даккха дезаш ва со, масала, е дӀа фусам е езаш ва со, хӀанз кӀалвисав со, аьттув бац аьле дӀавода. ТӀаккха цунна гӀо де, Дела, аз гӀо дергдар цу сага аьле, е ваьхий саг вац гучавоалаш. Цхьан тайпа цхьа хӀама де дезаш хул из. Е цхьаннахьа стройка тӀа вода из, е цхьаннахьа кхычахьа вода из. Ший аьттув болаш бола болх ба цо. Ай, мича бераш, хьехаш хӀама бацараш, аьнна, тӀа ца вола. Ай, дӀавахар-кх из. ДӀавахар-кх, Ӏа мах ма ийбе аьнна, дӀавахар цхьаннахьа кхычахьа. Шийна Дала хьанал баь. Хьа, е мега бац, ма, шийна хьанал баь болх бе аьнна, из дӀавахар. ТӀаккха вай мел долаш дола хӀама кӀалдисаргда. Е хьафизаш арабоахаргбац, е цхьа саг аравоаккхаргвац. Цунах деррига взаимосвязано да. Вай коммерческий хиларе, даже нахагара ахча хьаийде дезаш хул. Нахагара ахча хьаийдеш. Действительно, вай цхьа бӀаьхий коммерческий хилча, хьажал, ер хӀама оаха хьатӀаэц. Шера аз эцаргда. Укхаза мел эшаш дола хӀама, хьехархочоа даар, деррига хӀама аз хьатӀаэц шоана. Шу дӀаяьнначул тӀехьагӀа дӀахо, через год кхывар лохаргва аз шоашта аьнна дале, е шин шера аз хьатӀаэц, е ах шера эц, е бетта эц аьнна дале, иштта вай хӀама хьатӀаэцаш саг хилча, из доккха маслахьат дар. Цунгахь боккха пайда хургба. Хилац уж. Хилац уж, гучабовлац уж. Бараш а наггахьа саг гучавоал, ну, наггахьа гучавоалаш вола саг, наггахьа арадувлаш, хьеха-хьеха, дӀахо бераш нагахь, масала, дӀа школа хьафиза бераш хьачуденначул тӀехьагӀа, даьша-ноаноша фу оал, дикагӀдар дуа делаш ахарна. Ахарга хьажалаш. Хьаэца дезаций цхьаннахьа дикагӀдар? Бесплатно хьакхухьаш саг ван вац, наггахьа воагӀа, Даьла духьа яр. ДӀахо хьаэца деза, мах дӀабала, ахча деза, ахча дӀа ца лой, хӀама дам дац. Мичахьара дахьаргда из? Цхьаннахьара хьаэца ма деза из. Цудухьа из хӀама кхетаде деза. Деррига хӀама взаимосвязано да. Цудухьа ахча нагахьа санна ца хуле, хӀама дӀагӀоргдац. Цудухьа Дала Къуръан чу даиман гӀазот дувцача метте, Даьла наькъа тӀа къахьега оалача хана рузкъа хьалхадетт. ХӀана? Рузкъа ца хилча хӀама дӀадодац. Рузкъа деза, хӀама дӀагӀоргдолаш. ТӀаккха рузкъа долаш бола нах вайна юкъера дӀабаьлча, хӀама дӀагӀоргдац. Со пайхамара заман чухь, صلى الله عليه وسلم, пайхамара уллув бӀаьхий нах а лаьтта. Масала, Абу Бакр, Ӏусман, уж ахча долаш, таро йолаш нах хиннаб уж. Даьла духьа йолаш, шоай рузкъа Даьла духьа дӀаухийташ нах хиннаб уж. Цудухьа иштта нах хила беза вайна юкъе, АллахӀа ший нах совбоахалба вайна юкъе. Цудухьа тӀехьара цхьа фатва йоалаергья вай. Е Ибн Баз тхьовра вийца из хьалха СаӀуди мехка муфти хинна, из Ӏалам саг вий. Цунга денна да хаттар. Къаьстта тхьовра комитете царга хаттар деннача хана цар денна жоп ма дарий. ХӀанз укх метте йоах: لا حرج في ذلك, Къуръан хьехара тӀа мах эцаш я аьлча, мегаргда хьона йоах. الصحيح أنه لا بأس بذلك, нийса дар, цунгахь цхьаккха проблема яц. لأن في أخذ الأجرة إعانة له على الاستمرار في التعليم والصبر عليه. ХӀана аьлча, цу сага вай мах дӀалуш хилча, цо мах хьаэцаш хилча, цу хӀаман тӀа дӀалаттаргва из. Сабаре хургва из. А мах хьа ца беш хилча, бетта, шин бетта, даггара цхьа Дала цхьа тавфикъ деннар латтар лу, дӀахо дӀавугаргва из. Наггахьа а воагӀаш маьждиге дарс луш е хьехам беш вола саг вац шоана вуц. ХӀара дийнахьа дий ший стабильно, ший балха ухаш санна, наха пайда дӀалуш вола саг. ХӀана аьлча цун аьттув хургбац, вӀаштӀехьдаргдац. ولأن كثيرا من الناس قد لا يستطيع أن يعلم بدون شيء. ХӀана аьлча дукха болаш бола нах, мах дӀа ца белча, из хӀама хьеха аьттув хургболаш бац уж. لأنه ليس له دخل يقوم بحاله. ХӀана аьлча цхьа хӀама хьатӀадоагӀаш вац. ХӀама хьатӀадоагӀаш из хилча, хьехадар цо, حتى يتفرغ للتعليم. Духхьал цхьа хӀама хьатӀадоагӀаш из хилча, со хьехаш дӀавагӀаргва, хӀаьта дӀа бизнес я са арахьа, дукха хӀама да. Цигара ахча хьатӀаухаш ва со, наьха хӀамага хьашт долаш вац со, аьнна, аргда цо. فإذا أعطي أجرة, нагахьа санна цунна мах лой, على ذلك, цо хьехара тӀа, تفرغ للتعليم ونفع الناس, духхьал ший ха наха хьехаргдолаш, наха пайда бергболаш, из ший ха хьакъоастаргья цо. Иштта из мах дӀабалар новкъа бац йоах Ибн База, дӀахо из хьадис, тхьовра вай доаладаь, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадис доаладу цо. Цудухьа из хаттар шарӀанга вай диллачул тӀехьагӀа дукхагӀа болаш болча Ӏаламнаха могадаь хӀама да шоана из, из мегаргдац яхаш бола Ӏаламнах, цар къамаьлаш чӀоагӀа ийша да, хьадисаш, цар иснад зӀе оал-кх вай хьадис, из ийша я аьнна Ӏаламнаха къамаьл даьд. Хьал из ийша еце Ӏаламнаха, цу кхыча къамаьлах ловш дар фу да белгалдаьккхад. Цудухьа дукхагӀа мел болаш болча Ӏаламнаха из хӀама могаргда, из хӀама мегаргда йоах. Цунгахь цхьаккха проблема яц. Из хӀама вай юкъера дӀадоаккхе, бусалба наьха маслахьат кӀалдусаргда, бусалба наьха хӀама дӀагӀоргдац. Вай къаьстта хьужаренаш, бийсаш йоахаш, школа хьафизов яле, вешта хьужаре яле, бийсаш йоахаш, непосредственно уж чӀоагӀа кӀалйисаргья. Цудухьа из хаттар бусалба наха довза ца довзаш дувца йиш яц, инкарло е йиш йолаш хаттар дац, инкарло йой, цох доккха фитнат хьахургда. АллахӀа ше бусалба наьха маслахьат теркалдечарех долда вай, бусалба наьха маслахьат АллахӀа лорадолда, Дала ше вай хьужаренаш, вай маьждигаш лорадолда, АллахӀа ше цу чура пайда арабоаккхалба бусалба наха. Дала ше вай хьужаренашкахь деша багӀаш бола вай дезал, хьафизаш болаш, Къуръан дагахь ховш болаш, Къуръан кхетадеш болаш, шарӀан Ӏилмагахь совбаьнна болаш, иштта цу чура хьаарабоахалба уж. Дала ше кхоана къематдийнахьа шоай даьшта, ноаношта, шоаш дӀахьийха болаш болча наха накъаболаш, тахан укх дунен чу вай къаман наха накъаболаш, иштта тоаболба уж. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم فك قيد أسرانا وأسرى المسلمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم احفظ المسلمين يا رب العالمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. وأقيموا الصلاة. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.